Muntin gamtin a um Kuki chate ho jousen abonchauvin nilhah pha. Olha December nisim 4, vahchan ni Wednesday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. N Biren Singh government in MST bus hun ama lhaisah tei ding agot jeh in Sadar Hills gamsunga total shutdown ana phongdoh uvin, state government in atohgon ho hun ama chelhahsah ding lampi hondoh tei ding agot jeh uvin, Sadar Hills gamgi phai muna mipi kiphinna bol ho nomang helna dingin Centre Force CRPF ho mi tamtah ana sollut uvin, CRPF Mahila kiti numei ho jong bus dimset khat ana sollut u hidan in akiseiyin, chuti hijeh chun Sadar Hills gamgi phai muna boina sangtah alhung thei dinga ana um jeh chun, Sadar Hills gamkai sunga cheng tahchanu tahchapa jousen gamgi phai mun ana delcheh uvin, ahinlah vangphat umtah in chutitah a kinotona ana um behseh pon. Chule Biren government in bus lhaisah ding agot ho jong ana sol lou lai hidan in jong kisei e. Sadar Hills gamkai sunga boina ana lhun vang chun, Songpi gamkai sungin MST bus jong ana lhaisah deh pouvin, mipi hon kiphinna imacha jong abol deh pouve. N Biren government in atup u hi gamgi phai lampi hondoh ding bou hi ahin, ahinlah Songpi gamkai sung hi aboipi nom behseh lou u dan in jong aume. MST bus ho hun ama lhaisah ding Biren Singh in agotna chunga Kuki Inpi Sadar Hills in tuni khu chun thuphon ana bol uvin, gal le tol laitah a chutobang tohgon ho Manipur State Government in anei u chun, gal le tol ho athupi sah lou nau khat ahin, chuche atohgon u chun thina manna ahin lhut thei ahi tin Kuki Inpi Sadar Hills hon aphongdoh uve. Chule Kuki Inpi Sadar Hills hon aseinau u chun, Kuki ten political demand kabol ho nahsah louva koidoh a, hun ama sepai thahat mangcha a chutobang tohgon chelhahsah ding agot u chun, gal le tol ahin khohset behsah joh ding ahi. Hitobang lunggel doha thuhtah nei puma na atohnau chunga thilse thilphalou asodoh ahile, Manipur State Government in mo kipoh diu ahi tin jong Kuki Inpi Sadar Hills in aphongdoh uve. Manipur State Government in mipi ho ding gelkhohna dihtah anei uva ahile, Kuki Inpi Sadar Hills in anoiya kipe lampi ho joh a hi Manipur State Government in MST bus ho alhaisah joh diuva pha ahi. Moirang Imphal Sekmai, gamgi phai Kanggui Mao, Lamka Songdo, Kakching Imphal Moirang, chule Pallel Moreh Pallel ho joh in MST bus ho lhaisah jou hen. Achunga thumop kipe ho bangtah a Manipur State Government in MST bus ho alhaisah lou ding uva ahile, atohgon ho ngadoh u hen lang, chamna le mona umna dinga boipi thei ding thil dang ho, aphachom ding ho joh boipi u hen lang, chule Kuki ten political demand kabol ho seilhah ding go jou hen tin Kuki Inpi Sadar Hills in aphongdoh uve. Janhi olha December nisim 3 nikho chun United Zo Organization, UZO ho panlahna noiyin, janhi olha December nisim 3 nikho chun United Zo Organization, UZO ho panlahna noiyin India le Burma gamgi lah ho a border fencing kai ding dodalna le Free Movement Regime, FMR, kikah lhah dodalna in Wall of Remembrance mun Tuibong Peace Ground muna kiphinna ana chelhan. Chuche kingona chun Kuki MLA Pu Chinlun Thangzo, Pu Letjamang Haokip le Pu Paolinlal Haokip ho jong ana pang uvin. Chule district sunga lamkai chom chom ho le Kuki Zo Council lamkai ho jong chuche kingona chun ana pang uve. MLA Pu Paolinlal Haokip in chumuna ahoulimna chun, aman aseina, Kukite hi India a dinga thilse bol kahi pouvin, Burma gamsunga um Kuki hon jong mipi thaneina noiya kivaipohna ding, democracy tundoh teina dingin pan nasatah in alauvin. Chule India gamsunga cheng Kuki hon jong Meitei ho India a kona chamlhat galsat ho kakidoupiu ahin, Burma gamsunga cheng Kuki hon gamgi hin kallhah a India gamsunga hunglut ding ago pouvin, India gamsunga hunglut ding jong anom pouve tin MLA Pu Paolinlal Haokip in aphongdoh e. Meitei ho chamlhat del jing ho, India suhkehna dinga panla jing ho noiya umsah teitei ding kigo hi India gamsunga dinga tijat umtah sohdoh jo ding ahi. India gamsung kisuhkehna hijo ding ahi. India gamgi venbitna dinga aphapen chu Kukiten kathilthum u separate administration atumbeh a kivaipohna ding Union Territory with Legislature hi neipe leu chun India gamgi bitsel jeng ding ahitai tin aphongdoh e. India Prime Minister le Union Home Minister in Kuki ten kathilthum ho neihetpeh uvin, India gamsung venbitna dinga panla kahiuvin, chule India gamsung kipumkhatna dinga panla kahiuve. Meitei chamlhat galsat ho, Meitei thingnoimi hon movement abolna ho doudalna ding le India gamsung venbitna dinga ahoipen aphapen chu adang ahipon, Kuki ten kathilthum u political demand kabol u Union Territory hi neipe leu chun, gamgi lah a ho phatah a venbit hiding ahitai. India le Myanmar gamgi alang alanga Kukite cheng kahiuvin, navahsel a kakikomto theina diuva Free Movement Regime, FMR, ana kikoi chu kachan diuva lom, kathaneinau, ka rights u ahi. Chule gamgi venbitna dinga sum le pai dangka crore tamtah suhlut sanga, chuche sum le pai ho chu Kukite kagamsung ho semna joh in mangcha uvin lang, development natohna joh in mangcha uvin, Kukiten gamgi phatah in vengbit nauvinge tin MLA Pu Paolienlal Haokip in aphongdoh e. ITLF hon tahchapa mi 12 ho thilong vuilimna dinga ngansena ana peh u JPO, Joint Philanthropic Organization hon jinkho Olha December nisim 5 nikho tengle tahchapa mi 12 ho thilong vuilimna kin gon achelhahpi dingu ahitai. Tahchapa mi 12 ho thilong ho chu Martyr Cemetery Sehken muna vuilimna kin gon um ding ahi. Chuche kin gon chu jing nikho nilhah lam nidan 2 le chelha ding ahi. Thivuina kin chu Reverend Doctor Lalrosim Songate, Chairman HCLF in anei ding ahi. Tahchapa ho thilong 12 ho chu a insung mite hovin tuni lhah lang chun mong a konin ana kilahdoh uvin, jing nikho jingkah lam nidan 10 tengle a in cheh uva kona tahchapa ho thilong ho chu pohdoh hiding ahitai. ITLF in thuphon abol masatnauva chun silent rally nei dingin thuphon ana bol uvin, Lamka Public Ground a kipat Tuibong Peace Ground chan, Wall of Remembrance chan, tahchapa ho thilong ho pohpuma silent rally nei ding tia ana phondoh u chu JPO hon program asemnauva chun apangpon, silent rally chu akahlhah u hitam, akahlhah lou ham hetchet ahipoi. Lamka khopi sunga boina phabep ho jeh a program akhel u jong hite dinga tahsan ahi. ITLF hon thuphon ana bol masatnauva chun tahchapa mi 12 ho thilong vuilimna kin gon achelhah ding nikho, jing nikho Olha December nisim 5 nikho tengle tahchapa ho jabolna le ngailutna vetsahna a total shutdown um ding tia ana phondoh u chu JPO hon ana phapoh pouvin, total shutdown um ding le umlou ding hetchet ahipoi. Alangkhat a Hmar Students Association, HSA, Tuithaphai Joint Headquarter in thuphon ana bol uvin, HSA ho vaipohna gamsung hoa shutdown chelha dingin aphongdoh uvin, thivuina kin ho suhboi louna dinga sunnung nidan 1 le lamlen lah hoa gari lhaile ho shutdown kipan ding ahi tin aphongdoh uve. Hmar Students Association hon aseibe nauva chun, jing nikho le tahchapa ho vuilim ding ahitah toh lhonin, dukan ho le kailhang ho kha hen tin aphongdoh uvin, chule jingkah lam nidan 11 tengle Peace Ground muna thi-upna kin gon chelha ding ahidan le Martyr Cemetery Sehken muna thivuina kin chelha ding ahi tin jong aphongdoh uve. Tahchapa mi 10 hon thina atonau postmortem examination report mu ahitan, meichang chang 14 in akhah jong aumin, ahinlah thina toh a insung mite hovin police ho henga FIR sulutsahna dinga complaint apeh lam u het ahipoi. Achesa Olha December nisim 2 nikho a General Headquarter Khula kona hung kisodoh UKLF ho lekha chun aseina a, koi kiloikhomna organization henlang changval business bol ho hijongle UKLF toh kihettona neilouva meichang meipum henlang khamna theilou le aiya kivei ho le apole ho UKLF in akimatdoh ahile kinungpeh lou ding ahi. Ajeh chu igalmiu Meitei ho supply bol aum jeh a UKLF in hiche thupeh hi hung kisodoh ahi tin hetsah thuphon ana bol uve. Kukite thil le lo ho Tangkhul hon hunam a alahpehna chung uva Kuki CSO phabep in ana donbutnau chunga Tangkhul CSO Tangkhul Katamnao Saklong hon ahin donbut uvin, Kukite thil le lo ho matpehna dinga lampi a check bol ding volunteer ana kikoi chu chelha jing ding ahina bana khaojo cheh a kichelhahpi ding ahi tin thuphon abol tauve. Chule chuche Tangkhul hon aseinauva chun, Kuki hon abolkhelna ho kihet u hen lang, Kuki hon ngaidam thum u hen lang, chule achennau gamsung ho a, agam nei dihtah ho, a Pakai ho koi ahi ahetchet diu ngai ahi tin jong aphongdoh uve. Achesa phalhla November nisim 11 nikho a, Yaingangpokpi vel lah a kona Tangkhul mi khat, Kansuk Horam kitipa, alou bolna muna meithal a ana kap ho chu Tangkhul hon Kuki ho angoh u ahi. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin mangpha.